صباح الخير عليكم صباح النور. bonjour à tous. j'espère que vous allez bien. ان شاء الله راكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بواحد الوصفه. Aujourd'hui je viens avec une recette extraordinaire. J'ai testé plusieurs recettes de, si vous voulez, pour tacos, pour enchiladas, pour shawarma, ce que vous voulez. J'utilise la même recette pour tout, c'est très très bon, il n'y a que le pain qui diffère. Je vais vous montrer tout de suite, je ne vais pas tarder et je vais vous montrer comment on fait. Et le secret de la réussite de la recette. Donc نوريلكم كاع كيفاش نديرو وراه السر هذاك السر تاع لا روسيت ديالنا البنه اللي تخرج لنا هايله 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 هايله. فوالا دونك واش عندنا انا درت 500 غرام نتاع لو بلون بولي تاع الدجاج صدر تاع الدجاج. اوكي j'ai 500 grammes de blanc de poulet, j'ai du cumin, du paprika chili الحار, du curcuma, du gingembre, de la moutarde, du sel, du poivre et un yaourt nature. Donc نعاود بالعربيه الكمون, الفلفل الاحمر, الفلفل الحار, السكنجبير, الكركم, الموتارد, الملح, الفلفل الكحل والياغورت طبيعي. هذا ما كان. بسم الله على بركة الله. On va commencer. Qu'est-ce que je mets? C'est très facile. Et vous allez voir, la cuisson n'est pas, ça sera pas sur le feu, hein. Vous allez voir. Donc très facile, très rapide à faire. Donc je commence par le paprika. Comme tu vois. Donc je mets combien? Je vous montre tout. Je mets 2 petites cuillères à café de paprika. Gingembre, skinjbir. Même chose, 2 cuillères. Alors moi j'aime bien quand c'est épicé, hein. Curcum. Je mets 1,5, ok. Le har, alors le piment, le har, je mets pas beaucoup. Enfin moi, vous n'êtes pas obligé de le mettre, mais mon fils il adore. Mon fils qui a 15 ans, il adore. Si je ne lui mets pas le piment dedans, si je ne mets pas le har, comme on dit le har داخل ما ياكلش. Donc هو déjà il est difficile. ندير شويه هكذاك على راس كما يقولوا المغرفه هكذا بس حار بزاف هذا. لو سكري هو الكمون. لو سكري هو الكمون. كاين اللي ما يديروش الكمون بصح لا فغي روسيت فيها الكمون. هذا هو لو سكري. السوريين الفلسطينيين يديروا الكمون. الوغ لو سكري لي باليستينيان لي سيريان ils mettent le cumin, c'est très bon, c'est le secret. Voilà, moi je mets un petit 1,5. Voilà, très bien. Sel et poivre. Voilà, donc le poivre un peu. Voilà, le sel, bon j'ai un problème avec le sel, hein. Vous savez bien maintenant que vous me suivez. Moi le sel, je suis pas très sel. Je mets, allez, encore un peu. Voilà, 1 cuillère à café de sel, 1 demi-cuillère de poivre, مغرفة صغيرة تاع القهوة تاع الملح, ونص مغرفة تاع قهوة تاع الفلفل الكحل. واش ندير 1 cuillère à café نتاع, نبدل لا كويير, 1 cuillère à café نتاع لا موتارد هكذاك. انا نزيد ندير زوج جايه نحبها كي تكون بلا موتارد هكذاك هكذا هكذاك. واش ندير الياغورت. ندير الياغورت هكذاك. فوالا هكذاك. ان بو دو ياغورت ناتور. ديروا un pot de yaourt, mettez un pot de yaourt nature, c'est très bon. Alors vous pouvez faire des tacos, enchiladas, je vais vous préparer la sauce qui va avec. Voilà, et je mélange le tout. Alors vous allez remarquer, je mets pas d'huile d'olive ni d'huile, hein. Je mets rien, je mets pas de gras. ما ندير لا زيت زيتون ولا ما ندير لا زيت زيتون ولا ندير الزيت. علاش ما نديرش لو غرا؟ علاش؟ باسكو من بعد كي نديرو لا صوص فيها المايونيز سي ترو غرا. Alors il faut vraiment éviter avec le gras, avec il y a du on va mettre du fromage, on va mettre
دونك يفو ايفيتي. نخلط كلش مليح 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 ونخليه في الفريجيدير. جو ميلونج تو تري بيان اي جو ليس دون لو ريفريجيراتور. نخليه في الثلاجه. Je vous donne un conseil. Moi, je ne l'ai pas fait. Je vais le laisser 2 à 3 heures parce qu'il est très tôt chez nous. Je vous donne un conseil. Si vous voulez programmer ça, faites-le la veille. نعطيكم نصيحة. لا حبيتوا ديري هذا غدوة مداك ولا ما ديري حاجة، ديريه ليلة من قبل وحطيه في الفريجيدير كاع الليل. كيفاش البنة كلش يدخل فيه. هكذاك. واش ندير؟ نغطيه et frigidaire. Je le couvre et je le mets au réfrigérateur. Et voilà. Direction réfrigérateur à l'arrière du frigidaire. Entre temps, j'ai préparé comme les ingrédients pour ma sauce. Wesh ندير؟ La sauce بنينة هايلة très bonne pour après faire dans les tacos ou les shawarma. واش ندير؟ نبدا بالبصل. دونك البصل قطعته هكذا نحطه في الغوبو في الميكسور. البصل، المعدنوس، نحط كلش. انا جيم بيان نحط كلش باش كلش يتخلط مع بعضاهم هكذاك. نحط alors درت البصل والمعدنوس. j'ai mis des oignons et du persil. je rajoute du paprika. نزيد فلفل احمر داك. نزيد je rajoute paprika فلفل احمر، poivre, sel un peu hein parce qu'on a déjà salé. moi je mets un peu de sel. مع la mayonnaise elle est salée. tomate concentrée، طماطيش مسبره هكذاك. une cuillère à soupe تاع طماطيش مسبره، tomate concentrée hein. la mayonnaise. alors la mayonnaise j'ai 3 cuillères à soupe. la mayonnaise عندي 3 مغارف نتاع هادو الكبار. alors la mayonnaise تقدروا تشروها ولا ديروها. انا نديرها في الدار حيتاش بنينه. نديرها بالزيت زيتون، نحبها بالزيت زيتون. بنينه بنينه بنينه. هاي سهله، مايونيز سهله ماله. تقدروا ديروها من في البيتران ديالكم هكذاك خلاص. دونك نميكسي كلش نميكسيه. دونك نميكسي كلش. شفتوا ما درت لا زيت لا والو باسكو لا مايونيز فيها الزيت. شوفوا كيفاش خرجت. شوف هايليك. دونك نحطها هنا. تحبوها موان روج نقصوا لها شويه طوماطيش كيما تحبوا. تقدروا ديروا لها تاني كيتشاب على بلاصه طوماط كونسونطري لو كان الدراري ما يحبوش. انا ولادي يحبوا هاد لا صوص دونك تقدروا ديروا لها الكيتشاب. جو سوي با ترو بور لو كيتشاب، جو ترو كيا ترو دو سكر. واش ندير دروك؟ نحطها في الفريجيدير. جو لا مي او qu'est-ce que je fais maintenant? je vais la mettre au réfrigérateur. Voilà, tout est au réfrigérateur, tout est prêt. Alors pour le pain, moi le pain je fais les grandes tortillas ou je fais les grandes tacos. Moi j'ai décidé aujourd'hui de faire des tacos. Je vais pas faire des shawarma, je vais faire tacos. واش غادي ندير اليوم؟ غادي ندير تاكوس بها، ما غاديش ندير شاورما، ندير تاكوس. بصح تحبوا ديروا واش تحبوا، سي تري بون كيما تحبوا. الخبز تاعكم ديروه ولا اشرو هذوك لي غران بان تاني تاع التاكوس. انا نخدمو ديفوا نخدمو ديفوا ما نخدموش على حسب الوقت، كل واحد ومقدورو كما يقولوا الوقت ديالو. تقدروا تشروه بيان سور، تشروه سي بون اوسي. خلاص راني وليت لكم. دونك باش نوري لكم لو بلا ديالي، هاوليك لو بلا وانا راح ندير الدجاج ديالي. اوكي انا واش ندير؟ راني خرجته من الفريجيدير قعد لي 3 سوايع. واش ندير؟ نحط بابي سولفو وغادي ندخلوه في الكوشه. نحط بابي سولفو وندخلوه في الكوشه. فوالا ندير كامل وتشوفوا هكذا. ما تخليو والو لا صوص، لا صوص ديالنا.
Alors, j'ai sorti mon poulet du frigidaire, du réfrigérateur, j'arriverai jamais, et je le mets dans mon plat, d'accord? Et je le mets au four, voilà. Je le mets au four pendant à peu près, alors à 180 degrés pendant 20 minutes. Comme d'habitude, en fonction de votre four, hein. Moi, je vous donne, chez moi, c'est 20 minutes. Après, c'est du poulet, ça cuit très vite. أنا عندي على حسب الفرن تاعكم. أنا عندي 20 دقيقة. شوفوا كيفاش 20 دقيقة على 180 درجة. فوالا خلاص هاي درتو هكذاك. دونك يروح في الكوشة دوكاتيك. Il va au four 20 minutes 180 degrés. Voilà. À 180 degrés. هاوليك اللي درناه شفتو كيفاش طلق الماء ديالو طلق شفتوه ها شوفوا كيفاش طلق donc c'était même pas la peine qu'on mette du gras ou de l'huile. Voilà, je vais laisser un tout petit peu refroidir, un tout petit peu, pas grand chose, et je reviens. خليه يبرد غير شويه ونوري لكم كيفاش نديروا التورتياز. هاي لك التورتياز انا غادي ندير له انا وليدي فينالمون قال لي ماما ديري لي هذا تاع الكوميرس ما حبش ياكل تاعي معليش حب يبدل اليوم ما عليناش. دونك غادي ندير له هكذا. دونك نتوما تاني تقدروا هادو ينشراو هايلين. واش ندير باش نبدا بهذه لاصوص شفيتو عليها لاصوص. نبدا بلاصوص نديرها هكذا واحد لاصوص واحد الريحه واش نقول لكم شهيتكم في الجنه. سي اون صوص اكسيلونت سي تري بون. فوالا نزيد لا سالاد. alors تقدروا تخلطوا لا سالاد مع لا صوص. vous pouvez mélanger la salade avec la sauce, ça dépend de ce que les enfants ils aiment ou ils aiment pas la salade. Donc voilà. Et là mon fils il est déjà là. Et là je mets le poulet اللي درناه. Voilà, très bon. Même qu'est-ce que je fais? Vous pouvez le fermer. Mais le mieux, vous fermez. Mais le mieux, c'est de fermer et de le mettre sur هذيك اللي عندكم لا بانيني. ما عندكمش بانيني معليش تقدروا تحطوها فوق المقله معليش. ها نغلق هكذا نشوفوا هكذا وهكذا. فوالا هكذا. واش ندير من بعد؟ انا نقلبها نحطها هنا ونحطها فوق هذيك تاع لا بانيني هذيك لا باري تاع بانيني. فوالا دونك انا واش ندير نكمل كلش ونولي لكم نكمل كلش ونولي لكم. اللي ما عندوش لا ماشين تاع لا بانيني معليش تقدروا تحطوها فوق المقله ولا لا عندكم اون بوال. si vous avez une poêle à griller vous mettez dessus juste pour chauffer le pain. c'est très bien, c'est parfait. Voilà donc انا باش نوري لكم comment on fait نكمل ونولي لكم ان شاء الله. شوفوا voilà ce que ça me donne. شوفوا هاي لك لا تورتياز تاعنا. درتها avec une salade parce que انا وليدي يحب هكذا. Et puis j'évite la friture الدنيا parce que bon voilà c'est on peut dire c'est healthy hein, quand même hein. C'est un repas healthy. Il y a un tout petit peu de mayonnaise comme شفتوا. Il y a très peu de mayonnaise. Il y a 3 cuillères à soupe de mayonnaise. Autrement avec une vinaigrette, une salade ou alors si les enfants ils aiment les frites vous faites des frites. Voilà ça me donne ça. Je voudrais vous montrer une autre façon de faire parce que là j'ai pas mis de fromage. Donc là je préparais le fromage. Je mets ma sauce. C'est une très bonne sauce. Donc هذا تقدروا ديروا خبز تاع شاورما. هذا c'est vraiment la recette que vous pouvez utiliser. Voilà. هكذاك on fait le même procédé hein. Voilà. Pardon. La salade. يا حلالية. La salade. Voilà. هذا لوليدي الكبير باسكو وليدي الكبير il adore le fromage. Voilà, كل واحد شتو كل واحد وديروا له على حسب لو غو سي سكي براتيك. دونك هادي ça fait pour 4 personnes. حنا رانا 4 هادو اللي قلت لكم عليه باسكو ça fait quand même des grandes parts de tortillas.
انا لي زونفون تاوعي ياكلوا اون تورتياس. فوالا جو مي دو فروماج، نشوفوا سي تري تري بون. ونغلق هكذاك، هذه خشينه شويه باسكو فيها الفروماج. نغلق هكذاك، فوالا نغلقها ونحطها فوق لاباري ونولي لكم. هاوليك مي دو ساسيت تاع مي دو غارسون. جي دو غارسون، كل واحد واش يحب. هذا ما يحبش فروماج، هذا يلا دور لو فروماج. دونك فروماج فيتا درت له داخل فروماج شيدار ولا ديروا ايمونتال واش تحبوا، فيتا ولا ديروا واش تحبوا، غرويير ولا شكل في لا سالاد كي فو. انا على حساب الذوق تاع مي زانفون. Et هذه c'est son fromage, voilà pour mon petit, وهذا c'est pour mon grand. ان شاء الله استفدتوا من هذه لا فيديو. ان شاء الله vous allez tester, s'il vous plaît, testez là, vous allez voir comme c'est très très bon. Les enfants ils vont être contents, les grands aussi ils vont être très contents. Là يحبوا les frites, ديروا les frites مع la salade. Voilà, vous leur faites plaisir. هذه ماكله تاع le week-end quand on est fatigué, les mamans يوم الكوزينه. En tout cas, comme ça, merci beaucoup, merci. Je vous dirai jamais assez merci par vos gentils commentaires, par votre gentillesse, votre suivi. N'oubliez pas de partager au maximum à tous aux personnes que vous connaissez autour de vous. Parlez-en, ce sont des recettes faciles. J'essaye de faire des recettes assez faciles, rapides. يعطيكم الصحة. هدروا للناسكم، هدروا لحبابكم على هادو لي فيديو. انا نسيت دايما ندير حاجة الوصفات ساهلين وباش كل واحد يقدر يديرو على حسب مقدورو تانيك. وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. j'espère que vous serez en bonne santé. ان شاء الله vous êtes en bonne santé. prenez soin de vous. ردوا بالكم على حالكم. ان شاء الله نصيبكم ان شاء الله في ساعة الخير يا ربي. تهلاو في روحكم. السلام عليكم. merci beaucoup. au revoir.